mga naghirelang kan COVID asin kitang pigbeya aning karahayan ning salud daiman maulakitan asin magamit niya to inisusog sa kamautan kan kagurangnan. Pagrespetar na naman ang ipipaabot po kan Bicol Target sa lambang miyembro kan sosyudad asin pamilya kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kining pandemya. Sundo kita ang alas 5 nin hapon mantang kabudyan siguro igong pinagtitimo-timo na meriendahan. Tara, as a friend, makinig sa Bicol Target. As a friend, igwa lamang nin merindahan, tabi. Paalbor naman, no, as a friend. Pwede na siguro sinaput. Pero kita, lima kami. Ikaanom si Derek sa newsroom. Loko kanya, manunulusit ka pa ngaya on air nin meriendahan. Nisa ka tagutom, Tom Goods. Babasugon mi man tabi kamo mga taga Legazpi, Daraga, Albay, bilog na probinsya kan Albay asin mga manlain-lain na syudades. Anligao, Tabaco, Legazpi, probinsya kan Catanduanes, Kamsur, Camarines Norte, Sorsogon, Kamsur. Siyempre, sunasa luwas kan Bicol na pinagabot kan sa muyang pwersa sa radyo AM band. Welcome po. Netwide, worldwide, online, nag-aantabay po kamo sa DZGB Halidigdi sa Pilipinas. Sa Legazpi City, marhay na hapon. Sagkod na naman, tabi. Yan sa mga o kaya sagkod kitang ayun na tinaramtan nga subago no. Babasugon mi kamunin mga informasyon katuwang news team. Pading Jim, Pading Jomar, Pading si Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al. Yo naglilingaw-lingaw kita Pading Nal. Talagang Tom Goods gutom. Merienda naman lamang diyan no. Higin. 15 bagangon yan. Sa mga medyo maray-rahay. Konting tipak naman dyan, oh. Padingnal Baldo, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa kuyang co-pilot. Sa newsroom, padagos na pagsumada kan mga pangyari sa lado lokal, nasyonal, internasyonal. News Direct Edwin, siyempre, nakamonitor yan si News Manager Mardela. Sa production center sa Buya pong Anghel ang AM asin Anghel kang DCGB Angel M Mustasa. Tandem sa IT si Arven Buda si Richard. Ako po si Pio Fernandez. Sige tabi. Diretso kita muna kan mga istorya sa luwas mantanan sa kuyang telepono numero kung gusto niyo magpaabot man nin patara-tara Globe 0926-0156-020 that 0926-0156-020 Smart 0961-759-0888 that 0961-759-0888. Luens, go ahead. Good afternoon. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Anom na parasira na mga taga-atimunan asin Real Quezon ni Rescue. Kan BRP Andres Bonifacio, kan Philippine Navy sa Benham Bank Philippine Rice sa Dagat Pasipiko. Ini ang ipinagunampitan as ipinagpaabot na impormasyon ni Naval Forces of Southern Luzon spokesperson Lieutenant Rigel Gatarin na ini ang nangyari kaso hapon alas 3 din hapon na naggibo kan mga crew na magradyo sa saindang tropa asin dumana sinda na locate asin sinalbar kan mga crew kan BRP Andres Bonifacio na aputan na sana kan mga grupo kan Philippine Navy na madali na palan maglubog antig sa sakayan ninda na FB Mr. Cupido asin labi-labi ang pasasalamat kan mga ini na naisalbar an sa indang mga buhay patulong aldaw na palansinda na nagpapataw-pataw sa dagat kan maluho an outrigger kan bangka. Sigun kay Gatarin ang pangaran ka mga na-rescue iyo ang mga minasunod. Boat Captain Jason Bojeda, 36 anyos, Legazpi Villanueva, 71 anyos,
Armando Mise, 53 anyos, Tony Reyes, 51 anyos na mga taga Atimonan, Quezon, asin mga taga Real Quezon na sinda Christopher Queres, 45 anyos, asin Mario Burod, 50 anyos. Maray na sanat na sa marahay na sindang kondisyon sigun kay Gatarin, asin ngunyan na pinagtatabangan na kandaw for Sol, na matabangan ang mga ini na mapakarhayan sa indang bangka na pinagsakayan, asin nakikipag-coordinar na sinda sa mga kapamilya kan mga ini, gani na mabawasan ang kahaditan may kinaraman sa pangyayari sa mga nasambitan ng mga persona sa tahaw kan kadagatan. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halis sa Nav for Soul Unit. Ako po si Lewens Burjo Balsana. Nabasa ko na ito sa Facebook. Nabareta ni Lewens. Sige, diretso kan mga istorya. Si Ans, nasa linya Ans. Marhay na hapon, go, go, go. Maray na hapon, si Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya tong bareta, si 10 units ni laptop, ang ipinanaungunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi sa Legazpi City Schools Division. Ini ang nangyari sa Gregorian Mall kung saan pinanginutan mismo ni Alcalde Noel Rosal kaibahan si Vice Mayor Bobby Cristobal asin man ang Local Education Board kan gobyerno lokal kan Legazpi. Sigun kay Rosal, ini ang tabang naman kan gobyerno lokal kan Legazpi para sa mga paratukdo sa manlain-lain na elementary school teachers pati naman mga IT kan sa indang mga eskwelahan. Ngunya na nagpapadagos pa na online learning asin man makakatabang daw ini para mas mapagayon pa ang serbisyo ninda asin mas mapagayon pa ang kalidad kan edukasyon na pigtatao sa mga estudyante kan syudad kan Legazpi. Mga laptops tabian sa de. Yes po, Sir Pio. Pirang units 17. Si Tenta. Si 10. Wow, ano sa eskwelahan na? Sa DepEd Legazpi mismo tabi, Sa Sir Pio. DepEd sa kabilugan na kan division. Yes. Sige. Sigun kay DepEd Legazpi City Schools Division Superintendent Cristito Morcilla, dakulang tabang daw ini tangani na magamit kan mga teachers ninda, mga parutugdoan pag-monitor kan pagtaon ni online learning sa mga eskwelahan. Lalo pa ngunya na talagang apektado man ang lado o kaya sektor ng edukasyon kadailan ka na nagpapadagos na pandemyang COVID-19. Sinda padagos ngunya nagpapasalamat sa gobyerno lokal kan Legazpi dahilan sa day pa napapatod ang pitotoong asistensya kaini sa mga paratukdo man. Sa maabot na semana naman Sir Pio ang nakatalaan naman na ito susog sa impormasyon gikan sa opisina ni Alcalde Rosal mga iPad naman. iPads. Yes, para naman giraray sa mga teachers tangani na kumbaga dugang man ini na kumbaga instrumento sa indang pagtukdo. Iyo ta kaipuhanan bagaan sa pag-online learning so mga teachers dapat igwanin marhay na armas. Yes. Yan tanganing so sa indang pinagtutukdoan na estudyante na nag-enroll sa paagikan online matawan man inda ni nagkakanigong tultul na serbisyo ta. Irak man ba kan mga teachers, di ba? Kung pag-iisipon sa sitwasyon na ini, ano ba, minadisponer anin sa diri nindang laptop? Yes. Actually, mapagtotooan tayo sa recipe. Si mama ko, teacher man, halos duwa-duwang laptop nang gigamit para sana makaturo. Iyo, coming out of the pocket ni mama mo. Iyon, so very timely na ining mga arog kaning pinagigibo talagang na-realisar man. Yes. O di papaano nakaantabi kung tulo ng laptop sa imo na susaro. Coming from my pocket naman. Sige. Sige. So, yan si Pio, and good news man sa lado kang edukasyon digdi sa syudad kan Legazpi. Sige. Hans Galero, DCGB. Thank you so much so lokal na gobyerno, that's good enough padingnal. Magayon na yan. Alam mo ang edukasyon is one of the very basic foundation kan sa tuyang nasyon. And in these trying times na in question ang competency, gustong sabihin so pakakaukod kan mga estudyante. In question ko niyan kung talagang may nauukudan o dai, kung nakakaukod ning tultul o dai, o na ita-transfer so ideya, so natuk
kan subject matter from the textbook, from the mind of the teacher, message sent aram ta kun data aram kung message sent duman sa mga estudyante. Ta iba ang sitwasyon bagangon yan because of this pandemic. Ikumpara mo ang learning process and ang competency and comprehension level kung igwaning face to face, apektado talagang marhay ang comprehension level kan mga estudyante. Ta ibabaga pa ding nal kung igwang paratukdo na nag-explikar kahampang ang mga estudyante, be it kinder, elementary, intermediate, college, high school, graduate, gabos. Taan pagturo baga, igwaning science and psychology na pinag-aadalan ang mga teacher. 4 as in 5 taon na pig-aadalan ninda ayan, tanganing maging effective ang sa indang pag-convey, pagpaabot, kan mensahe na dapat makaabot as in masabutan kan mga estudyante. In these trying times na bigla kitang nag-shift sa panibagong sistema ng edukasyon, nayugyug so basic foundation kan sa tuyang sosyedad, saro sa basic foundation kan sa tuyang sosyedad, budanasyon, edukasyon. O grabe ang pagmaniugot man bagakan mga paratukdo na makapakonsinda, maka-transfer ng knowledge sa mga estudyante. Yan kaya yan so sa syudad ni Legazpi magayon iyan tabi na gesture tawanin mga ekipahes an mga estudya okay ining at least so mga paratukdo, laptops tapos iPads, tanganing magamit din duman sa online na mga pasistema. Paano ka makaka transfer nin nagkakandigong knowledge kung kulang man an sa imong ikwipo. So mga magurang naman, mahinguha man na makabakal man lamang ning laptops, makabakal man lamang nin iPads or ining mga gadgets, mga cellphone. Ang mga cellphones kunyan baga, ining mga Android, grabe na baga pading naldang functions, di ba? Yan. And ini po dyan sa Legazpi, igwa man ako, igwa pang saro na ano ito sa suki kisa ito direktor si ki Adriana Salceda ba yun sa Pulangi? Buda so sa DepEd man bagadig di sa second district si Congressman Joey. Duma naman ini sa on-air class. Nag-distribute man baga digdi sa second district sa Congressman Joey nin mga radyo at gagamiton so airlanes kan AM band sa pagturo. And inadaptar man ini duman pa sa 3rd district sa Pulangi, nag-distribute man si Adriana Salceda, si Municipal Councilor Adrian Salceda, si Kap Nonoy, ni mga radyo. You can just imagine tabi mga tugang kung gura no kita naghihinguhango niya na at least mag-move on sa tao na ini kang kadipisilan. Taang edukasyon is a basic foundation nga ni. Duman sa Pulangi, pagkatapos na mag-distribute ka ito nin mga coupon band, pati di second district man, si Congressman Joey, duman sa 3rd district, sa Pulangi, si Kap Nonoy, coupon band para sa mga paratuklo, then ining mga radyo, AM radio. Because they do firmly believe na dapat mayugyug nin todo ining edukasyon because this is one of the basic foundation kan pagtalubo kan sosyedad. Kaya pighingo yan na at least masustiniran sa abot kaya. Duman nagpara-distribute man sa Adriana Salceda sa Pulangi. Sana ang ibang mga munisipyo arog man kay ni budan ibang mga opisyalis ilihidos niya to. Na-recognize nara Adriana Salceda, nara Congressman Joey, na-recognize ang importance kan pagsustinir sa basic foundation of society, one of the basic foundation of society ining edukasyon. Duman sa Pulangi, igwa man sindanin on-air learning system duman.
Digdi sa tuya sa segundo distrito Iguaman. Apera kan modular buda itong so online. Yan, using itong so traditional na airwaves, itong so mga radyo, ana duman ma-tune in sa naman for a certain period of time, igwaning on board na nag-explicar kan mga ining so temas, subject matter kun baga. Yan, yan po yan sa Pulanggi. Ito man na sa programa, one of the governance platform man dyan, na sana po pangharugan kan ibang mga ilihidos opisyales, yan na nadidistribute nin mga radyo. Massive distribution ning mga radyo AM radio. Yan, nag-tie up sa DepEd. Sinda dyan sa Kapnonoy, sa Pulanggi. And iuan, for a certain period of time, sinda man in on air na mga subject matters. Digdi man sa Legazpi, uning sa local government unit, mga laptops, duman sa online na learning process, system. Ay nako, sana paano daw kita kaini makalampas, na makabalik kita duman sa tamang dalaga na. So nakatudan niya to na mas efficiente sa totoo lang kumpara sa mga online na ini, mga modular. Tabi, kailang salamat kita sa mga gobernantes niya to nakakaisip nin mga arog kaya na pasistema na at least masabayan ta, makamove on kita sa kadipisilan na ini. Sige. Oras Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces
Enterprises, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong
Ta! Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DENR. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Bicol Target. Thank you so much, Padingnal. Diretso kita kan mga istorya. Aramon taman daw on bit na report ni Renz Naluna. Renz, good afternoon. Go ahead.
Yes, sa maray na punta Sir Pio, sinamaray na hapon sa mga parantabay, sa mga duganyatong mga bareta, pinagtutugutan na digdi sa lokal na gobyerno Candaragalbay, ang mga ma-walk-in tanganing magpabakuna kontra sa COVID-19. Ini ang kinumpirmar sa DCGB si Dr. Cesar Mata, ang pamayakan aritsyo na kung saan siguro sa iya, nasarungan isang mga rason kung natin hindi ginibo, dahil anta hanggang sa ngunyan, namimili pa ang mga daragenyo nin bakuna na ibabakuna sa sainda. Asin pag naaraman ng Sinovac vaccine, itututok sa sainda, mas nga ni nagparehistro na sa online registration, pag nakaabot na digdi sa daraga covered court, bigla na sa nagaharali at nag-uruli. Kaya ang nangyayari, dahil naabot ang kota oral daw kan mga mapabakuna dapat o nababakunahan kontra sa COVID-19 taning magkaiguan proteksyon sa nambita ng helang at minsan yan ito nag-abot 200 ang tendang nababakunahan kada aldaw. Kailan yan ang iba nag-urol inapan na araman ng Sinovac vaccine sa pang rason na pinagkataram kanon nambita ng opisyal dahil sa masunod na mga simana pinagalaom na dakol na bakuna ang maabot pa digdi sa daraga bakulan digdi sa daraga kundi magin man sa ibang lokal na gobyerno dahil sa sigun sa iya na igwan ang nakaalokar ang gobyerno nasyonal di na sobra pang bakuna sa mga masunod na simana kaya sa ngunyan nagtutugot naman tinda na magkaigwanin mga walk-in ang aning ining nangyaring pagbabakuna magdiretso maski puro paano dahil ang aning ibang mga residentes mapili as inabo magpabakuna pag Sinovac ang bakunang naaraman na itutok sa inda digdi sa daraga covered court. Gustong sabihon, Renz, pigsa sa yumahan nindaan Sinovac, so iba dyan? Roger Tabi Sir Pio. Ay napaano man dawan. Mariusip man na. Uy nga ni baga si Bisap Bong Sinovac man iyan. Roger. Oo. Bako man sa pagkuhan baga. Sus ko. Grabing influensya paano kan Facebook ano? Roger, so mga fake news baga. Sa pag nasabi namin ng Sinovac sa idate, pero yung sabi ni Dr. Cesar Mata, kung anong available dyan, aprobitsara na dahil lang bihira lang kita maalokaran hindi diretsong supply ng bakuna. Buda dai man ma-release kaan. Dai man ma-approbar kaan maski ang World Health Organization kung ikakatigbak kang kagabsaan. Roger. para bagay sa karahayan ta. Oo. Di paano kan makukan so herd immunity? Roger. Kaya pag sabi Sir Pio, medyo bagulbul na dahilan ng ang lumiro kan mga nababakunan di sa daraga. Iyon nga rason na naitendang nahihiling. Lalo na pag senior citizen na nagmipila, naghahapot kung anong bakuna. Pag naraman na Sinovac, bila na siya nag-arali at sinaguruli. Unya kung dahi na ning ibang available. O paano na sindakaan? Roger, yan ang problema tayo, Sir Pio. Bata ngunyan baga, 120 sa Albay. Roger, 12 digdi sa daraga, ang nagpositibo. Kadakul sa daraga, kadakul sa Ligaspi. Ama ko. Sige tabi di na pang-encourage ka na lokal na gobyerno kan daraga. Sige na walk-in sumuya, sige na. Roger. Pero ano yan tabi, Renz? So mga exclusive sa nang walk-in para sa mga daragenyo. So anyone can go in there, tabi? Sa exclusive lang tabi ni Sir Pio sa mga taga-daraga dahil lang tabi naghahagadan ng ID kung taga-digdigas sa daraga. Ayun ang sa indang paagitan ni Maaraman na ikataga-daraga. Automatic, pag ika nag-apply digdi, diretso ng proseso, madali o na magpabakuna digdi sa daraga. Yan, yao na, at kang yao na subakuna, aratras, kan daipig mong muda sa gobyerno, pagal mga gobyerno ini, ay bakuna. Kaya na lugod, mapili o na lugod. Oo, ay, sige tabi, Ren. Sir Pio, napangapuran ka na rin yun, maging man kalokal na gobyerno sa taingan at ni Mayor Vic Perete, ina-aprobitsara na kung anong man ang yaw na bakuna taning makamtantaman and herd immunity kontra sa COVID-19. Sige. Yan naman ang sinabarata din sa luwas. Renz Luna, DCGB niya. Salamat, Ren. Istorya hali dyan sa luwas. Di man paminsan mamundo man ano kung paano ang pagkumbinser baya sa mga arugaan yaw na subakuna. Yaw na tapos maatras. Grabe ang pagmaniugot man kan lokal na gobyerno kan daraga sa Mayor Vic. Through Mayor Vic, sige na, walk in. Pwede na. Ay, nako. Magpabakuna lugod piga sa rayumahan so Sinovac victim of arabo padingnal na politicize ining mare na politicize na maski ining health and medical situation niya tungon yan politicized ng maray pati ang bulong ang pagbakuna
yaon na so public conclusion through insinuation. Ay, naku, tabi man ano na pangyayari ano sa tuya digdi sa Pilipinas. Sige, sandali muna. Sabi digdi maray po yan na walk-in dapat. Mag-walk-in na dyan sa gabos ta ma-expire na yung bakuna. O pagday nagkayguning herd immunity, pabasulon pa din na sa gobyerno. Ay, na ba yan maluyang mo? Something is very endemic para di los ubos sa tuyang mga Pilipino. Kapag inda kung paano kita nakakuaning araw kaning character trait pading naldano. Nako. Kung da ini makorihiran, soonest, bye-bye Philippines. Maiinutan kitang tudo-tudo. Aabantiang kita, babayang kita tudo-tudo, masikan Vietnam, kang kataraning niya tong Nasyones Asianos. If arog ka ini kitang permidig di sa Pilipinas, pati ang bakuna na politicize na, nagkurungklud na tulos, dagit duman sa Sinovac, ta China ta amigo kang presidente. Gulpi so mga nababasa sa Facebook na mga kung ano-anong storya. Ay nako. So, one thing sa nang dapat pag-isipon, dahil man po yan aprobaran kan mga eksperto medically kung iyan po makakaraot. Igwa man siguro ning mandiit-diit na talagang medyo diferensya pero very minimal. Kumbaga sa patinampo padingnal, igwa ning diit na tipak na mga 2 metros. Ako, igwa ning mga diit na pero itong 2 metros na tipak na ito sa patinampo na 2 kilometros ay nakapiktar sa entirety sa kadakulaan kan patinampo. Yan ang gustong sabihon takaan. Pero masaran patinampo kan gobyerno na igwaning diit na tipak na mga 2 metros pero so kalabaan kan tinampo na sangga 2 metros dahil naapektaran in its entirety. Paano na kayan tabi na pangyayari di sa tuya. Kaya yan sa daraga, o grabing pagmaniugot na Mayor Vic, kumbinsin mo ko na your single action affects a lot ang kagabsan sa tuyang sosyudad, kan sa tuyang sosyudad, tabi, no? Sige, sandali. Ansay no bak paano da sabi sa TV ang 50% pigo para kurumparar paano ikumpara mo sa kundae kaning kabakunahan ay naku tabi talaga naman ako nga ni Sir Pio Sinovac ang pinili kong bakuna sabi digdi ako nga ni Sir Pio Sinovac ang pinili kong bakuna ta para sa ko mas safe ini so method kan paggibok kang Sinovac old method containing the weakened virus na subok ng pigbabakuna kaito pa kang panahon. Ang Pfizer and Moderna and J&J, mga mRNA ini, mga new method na ngayon lang ginawa ng mga scientist. Tama ka po dyan. Igwa kitang doktor na source na nagasabi na ini ngayang Sinovac, pareho ngayon kaso mga ginibong bakuna kaito na itiniwala tangan nga subuhay kan mga aki tadyon. Kontra polio, kontra TB, gabos na itiniwala tasukan. So old method na deactivated virus na pagluminaog sa lawas mo itong virus na piglalabanan, talagang lalabanan ninda. So, traditional method na very effective. Ining so iba, okay man iyan, pero panibagong sistema lang ngunyan na mas ngani na medyo kang pakita. Sabi sa English, doubtable. Doubtable. Pero gabos na iyan, tayo napurbaran na po kan mga medical experts, safe na po yan. Iba-iba lang talaga ang range man kan sa idang efficacy. Pero pararihong minaprotehir. Sabi, yan, maray pa ining pera ini, sanggatos anyos padingnal na
kuan matatawan ning 1 million pigbubusol sa Kamara de Representantes taon ning 1 million. Pwede maka 100 years old ka, igwa kang 1 million, okay pa sa imo pa de. Kutut-kutut kita. Magigwa kita pa di makaabot 100 million, makaabot ding 100 anyos kung magkanito to ini na pigbubusol sa Kamara de Representantes. Natawan ning tig sa 1 milyon. Iyo sa dagay ng pag-asa tapad na maka 1 milyon kita kung abuton ta ang 100 anyos. Sabi digdi, ipigbubusol sa Kamara de Representantes ang resolusyon na magtataon ning 1 milyon na pinagkukonsidera na pinakagurang na tawo bako sana sa Pilipinas kundi sa bilog na kinaban. Ini matapos na mabareta ang posibleng hali sa Pilipinas ang world's oldest living person na isinmitir sa Guinness World Records para kay Francisca Susano, 124 anyos, gunmuan. Pero merong question nga ni, kung maabot pa man ang 100 anyos. Yun na sana ang solamente tagay na konsolasyon pa di. So abuton ta so 100 years old. Tanga ni maka 1 million kita. Talaga. Adi. Okay, ito po ba? Daimi malingawan ang Sinopharm ng China. Nagbakal ki mga bakuna sa US para sa anong purpose? Takon ano-ano na sa ng mga inda na mga kita digdi sa Pilipinas an kadakul na ning kwan. Sa CNN, sa BBC, buda sa mga international wires, nakakadangog pa kamong araw kayo ni mga bareta pa din na pigo-question so. Dahil na baga pa di ano, ang pig-urulay na nindaduman, isu pag itaas na kan ekonomiya. Sa to, digdi, we're stuck up with this stigma na, ikan magpabakuna taon. Sa ibang nasyon dahil ni mga araw kayo ng diskusyon. Sige, kasubang nga ni naka-video call ko sa pinsang ko duman sa Middle East, uli na ngayon, nagbe-face-to-face na kami digdi, Manoy Pio, maestra siya pa de sa Montessori, nagbe-face-to-face na. Ano niya kung bakuna dyan, halo-halo ngayon, may Sinopharm, may J&J, nagbe-face-to-face na. Ano niya ko dyan, dahil ngayon dakol na ribok digdi, nagsunod sana sa gobyerno, malaw sa iskwilan, so pinsang ko, so aki ni Chohob nagirita ba, aki maladyos, unin na ngayon Manoy, nagbe-face-to-face na kami digdi, pero may mga mask pa ngayon. So, sabi nga kan mga ekspertong doktor, magmas magiraray. Pero unin na nga kami nag-face-to-face. Mga toddlers ang pituturoan niya pa di Montessori. Sa to, digdi. Ay, nako. Ano nakita? Duman ito sa kwan sa anong nalingawan ko lang sa lugar ni Janet. Kasuba go, ako suba go, banggi nagapun sa ko. Malaw na nga ako, Manoy Pio. Ako malaw. Aloy na nga kami din nag-face-to-face. O, nga o, iskul lang, kumalaw na ako. At niya ko, bakuna mi nga digdi, halos gabos na. Ano niya ko mga bakuna? Halo-halo nga ya. May Sinopharm sa haling China. Igwaning suhali nga sa Britanya, sa US. O, ano niya nga sa Indo? Niya ko ni. Kung ano-ano ang mga... Ay, inda, maintindihan. Ay, nako, sige. Salamat kan sa ido pag hinanyog. Tautod 5:15 ha. So, sa tuyang banal na ining ngaji para kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Nabina. Salamat kan sa ido pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay.